Masang lai chun Zen Master kiti Buddhist hougut tah khat hi ana um in ahi. Nikhat hi aseijuipa chutoh khosung khat hi ahin jotpa lhon in ahi. Nilhah ahung hitan, kho ahung thim tan, ajotna lhon lampi asao nalai jeh in agilkel lheh lhon tan. In anai pen amu lhon chu anailut lhon in kot akiu lhon a ahile, insunga kon chun von se thim dehdoh a kivon mipa khat hi ahung doh in ahi. Hiche Buddhist thempupa chun mipa koma chun aseitai. Kagilkel behseh lhon tan, neh ding themkhat beh neipe lhon in, tin athum tan ahi. Mipa chun in a chun alhunsah in neh ding ima asempeh in akicholsah tan ahi. An aneh jou lhon phat in Buddhist thempupa chun in vel ho chu avele in ahile, amun ho chu lei phatah tah ahi chu amun, ahinlah muchi kitu ima amu lou jeh chun mipa hin muchi chivo lam ima agelkhoh lou dan chu ahedoh pai ngal in ahi. Mipa kom chun, "Ipi nabol a, ipi a nakihinso ham?" tin adong tan ahile, mipa chun adonbut in, "Loipi khat kanei in, hiche loipi noitui chu kalhoh ji a, kajoh a hitia chu kivah kahi," ati. Jan ahitan, mu athim tan, Buddhist thempupa chun hiche jan chu a in a agisah lhon nadin athum in ahile, mipa jong chun anoppeh tan ahi. Hitichun thempupa jong asohpa chutoh chulai mun a chun ageh den lhon tan ahi. Jan khangkim in thempupa chun aseijuipa chu athoudoh in ajah a, "Hilai a kon hin chedoh tahite, chujongle hiche mipa loipi jong chu eikikai tha ding ahi," ati. Aseijuipa chun apupa thusei chu adei hih beh jengin ahi. Ajeh chu mipan hiche aloipi bou chu anei ahin, ama dia hatah a akithopi a jong pang ahin, hiche a kona chu kihinso bou ahi. Ahinlah apupa thusei ahi jeh in ima alo thei pon ahi. Apupa thusei chu ajui in, asei bang chun mipa loipi aneisun chu akikai lhon in, thipbeh chan achemang lhon tai. Kum phabep pi nung in jong hiche thempupa seijuipa chu alungnom thei himhim pon, hiche mipa loipi akaimang lhon chun alung asunoh phah jing tan ahi. Chuphat chun aman jong hiche mipa chu kimupi ding lung angaiton, kimupi din achenna khosung lam chu ahin jon tan ahi. Khosung ahung lhun a, hiche mipa chenna mun ahin nai a kon chun athilmu ho chu kidangsah tah in aven, hiche mun ong lai jouse theilei a ana kisem a, theiga phung jat dimset a ana kitu chu kidang asa lheh jengin ahi. Chuta athilmu ho chu mang ham tah ham tia lungdong tah a ana um laitah chun, mipa chu ahungin ahile, seijuipa jong chun salam ana bol in, "Kum phabep masanga kapupa toh na in a kalhun lhon chu," tin asei in ahi. Mipa jong chun a insunga apui in, "Kaloipi man ni chun muntin gamtin kahol in hinlah kamu jou tapoi. Ipi kabol ding hitam kahe tapon, lungkham tah in kaum in, hichun kei jong gammang lah a kachen, thing kagatan in, hiche kathingtan ho chu kajoh in, hiche a kamu sum chun theiga amu kacho in, kahon sunga katun ahi, aga kalo chu ahoi lheh in ahi. Hichun, hiche a kasum mu ho a kon chun theinou tampi kacho in, kahin tu pan tan ahi. Tun vang kasum kolveina hi ache hoi lheh jeng in, tutu dinmun a hi, hiche kachenna kolkah sunga dia theiga kijohna le kihopdohna mun lenpen neipa in kapang tan ahi. Abang kom le kagel ji chu, hiche jan chun kaloipi chu kamansah lou hile, tua kachunga thil lhung ho le kanei ho jouse hi kanei lou ding ahi, ati. Hichun seijuipan jong, "Hiche ho jouse hi naloipi man masang peh a naboldoh, natohdoh thei ahitai," atin ahi. Mipan adonbut in, "Hiche phat laiya chu hinkho nomtah a toh hahsa mongmong toh ding kana gel phah lou ahi. Loipi noilhoh a sum mu bou chu aphaset dan a kana ngaito ahi. Hiche tobang a thil thupi le nasa hi boldoh dinga ana kigel lou kahi," atin ahi. Tun mihem hinkho a veleu hen, hinkho a hi lolhinna dinga kona eidoudal thei diu thil tampi ito diu ahi. Hitobang thasetna chu hinkho a aum khah le tunin idalhah ding angaiyin ahi. Nahinkho a thil thupi khat boldoh inge nati le nopsahna muna kon napotdoh ding angai e. Kipehdohna ahilouleh kigahchahna jong inei angaiyin ahi. Boldoh le tohdoh chu hahsa ding ahi, ahinlah tohdoh theilou mongmong ima aumpoi. hiche nopsahna muna kon nahung potdoh teng, nang dinga sophah joulou, sophah lel chu vantham jol bou hiding ahi.